ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Цул тӀаьхьа боху декъал волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. Хьуна ца го, хӀай Делан элча, шаьш ийман диллина бохуш берш ца го хьуна? Хьуна тӀедоссийна долу Къуръанах ийман диллина ду шаьш, тешаш ду шаьш. وما أنزل من قبلك, хьуна хьалха тӀедоссийна хилла долу китабаш, Таврот, Инжил, Забур, кхидолу пайхамаршна тӀедиссина долу жайнаш а, царах тешаш ду шаьш, ийман диллина ду бохуш а, цул тӀаьхьа хӀун до цара? يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Шайна юкъе цхьа хӀума доьжучу хенахь, шайна хьукма, и хьукма дайта тӀагӀуте боьрзу-кх уьш. ТӀагӀуте шайна хьукма дайта реза бу-кх уьш боху. وقد أمروا, АллахӀа цаьрга амр дина дац, أن يكفروا به, тӀагӀутан инкарло де, керстанал де, и бакъ ма е, бохург ду иза. Гена хила тӀагӀут, АллахӀ доцуш, шарӀ мел доцуш долу, Дела доцуш долу, ша долу хьукма, и тӀагӀут хьукам ду, адамо диллина мел долу хьукам. Дала Къуръан чохь доссийна доцург, пайхамаран суннат доцург, шарӀ доцург, кхин хьукам дан а дац, кхидӀа долу хьукам шадерг тӀагӀут ду, бусалба наха, кхидолу тӀагӀут хьукмаха цӀанбала безаш бу, гена хила безаш бу, керстанал дан дезаш бу оцу хьукман. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. ШайтӀан лаьа уьш гена баха, уьш тилабан, нийсонна дуккха гена баха лаьа цунна уьш. ХӀокху аятехь гуш ду, ийман диллина болу наха, ийман диллина, хӀара аят жуьгтийн хьокъехь доьссина деана ду, мунафикъ нехан хьокъехь деана ду. Далла хьасаб Ӏилманхоша хӀун аьлла, мунафикъ нах, бусалба нахана юкъера мунафикъ нах хуьлийла уьш, я жуьгтийн юкъера мунафикъ нах хуьлийла уьш, шуна тӀедоссийна долчунах шу ийман диллина бохуш болу наха, муьлхха балахь мунафикъ нах бу кхузахь, тӀехула цхьаъ дуьйцуш, чухула кхин къайладаьхна, лела кхозлагӀниг деш лелаш болу нах. Церан хьокъехь доьссина ду. Хьан бакъдолу ийман далахьара, бакъдолу иймано хьоьга, иймана хьоьга шарӀ доцучунна кхечунна хьоьга хьукам ца дойту. Хьо ийман диллина, хьо баккъал ийман диллина валахьа, хьо гӀур вац, хьуна дезар дац тӀагӀут закон, тӀагӀут хьукам, тӀагӀут хьукме хьо верзар вац. ШарӀ, хьан баккъал ийман далахьара, окху аято гойту аьлла Мухьаммад Амин Шинкъитичо, Дала къинхетам бойла цунах, хӀара аят далил ду аьлла цо, шарӀ доцуш кхечунца хьукам дан реза болу нах, хьукам дойтуш болу нах, хьукам деш болу наха уьш бусалба ца хилар. ХӀунда аьлча АллахӀа يزعمون, шаьш ийман диллина ду бохуш берш аьлла цара. Ийман диллина волчу стага цӀаллиг цхьа шарӀ доцучунца хьукам дийр дац, шена ша хьукам деш валахь. Я шена хьукам дайта а гӀур вац иза. Ша нуьцкъаш вигина вацахь. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: وإذا قيل لهم, цаьрга ахь аьлча: تعالوا إلى ما أنزل الله, хьадуьйла АллахӀа доссийна долу Къуръане доьрза вай, وإلى الرسول, пайхамар волчу доьлха вай, цуьнга хьукам дойту вай аьлча, цо олу цара: رأيت المنافقين, хьуна гур бара-кх и мунафикъ наха, يصدون عنك صدودا, хьох дӀабоьрзу уьш, гена дӀаберзарца. Ца лаьа царна Делан шарӀан царна хьукам дайта. ХӀунда шайн дегӀан лааман тӀаьхьа безна бу уьш. Шайн дегӀан лааман догӀуш дерг Къуръан чохь, суннат чохь хир доций хаьа царна, нийса дерг хир дуй хаьа царна. Уьш нийсо йойза иза дӀабирзина нах бу, мунафикъ наха тӀехула бусалба бакъо шайна гинчул тӀаьхьа дӀабирзина нах бу. Уьш богӀур бац хьуна, а и аьлча, уьш дӀабоьрзур бу хьуна, гена дӀаберзарца. فكيف إذا أصابتهم, муха хир ду техьа церан хьал? إذا أصابتهم مصيبة, царах цхьа бохам хьакхабелча, بما قدمت أيديهم, церан куьйгаш дина долчунах бахьана долуш, шарӀ доцуш, кхин хӀуманца хьукам дойтуш, къинош хьарчош, куфр деш лелаш бу уьш, и къинош хьарчдар бахьана долуш, Дала бохург а ца деш, шайтӀан луъург динчул тӀаьхьа тӀаккха цара бохам хьакхалур ма буй, бохам хьакхабеллачул тӀаьхьа, ثم جاءوك, тӀаккха хьо волчу богӀур бу уьш. ثم جاءوك يحلفون بالله, цара дуйнаш буур бу. إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا, тхо лууш, диканиг бен лууш ма дацара тхо. Нийсо тӀе, нийсо бег бен дезаш ма дацара тхо. Нийсо тӀе нисдан тавфикъ дезаш ма дара цо. Эшпаш бу цара буьттарг. Уьш нийсо езаш хиллехьара, уьш хьалхе богӀур бара хьуна хьукам дайта. Хьоьга хьукам дайта. Делан шарӀиг боьрзур бара уьш. Хьо волчу боьрзур бара уьш. Амма уьш ца бирзина, уьш ца бирзина, хӀинца хӀун а дийца, уьш харц луьйш бу хьуна. Бакъдерг дезаш волу стаг вуй, нийсо езаш волу стаг, цо цӀаллиг цӀа шарӀ доцуш кхечунца хьукам дийр дац. ЦӀаллиг цӀа шарӀ доцуш кхечунца шена хьукам дайта реза а хир вац иза. Баккъал бусалба стаг. Мунафикъ нехан сифат дуй, хьал дуй, массо а заман чохь хила болу. ШариӀат деза тхуна, и цунца хьукам дан ницкъ бац тхан. ШариӀат далхьара, ницкъ балахьара хьукам дийр дара, шарӀ дӀахӀоттор дара, бохуш хӀуманаш дуьйцу, бакъ дац, Къуръано харцдеш ду шу. Шун шариӀат дезахьара, шарӀат царна хьукам дан шу хьовсур дара, хӀуъа дина, хӀуъа дина. ШариӀат доцу кхечунца хьукамаш дийр дац, шу гена дойр дара тӀагӀут хьукмах. Ас дахь шариӀатца дийр ду хьукам, ца дахь цхьана хьукамца дийр дац. Хьукам шиъ бен дац, шариӀат ду, тӀагӀут ду, Делан хьукам ду, шайтӀан хьукам ду, кхидӀа а дац. ТӀаккха боху АллахӀа: «أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم». Уьш АллахӀна хаьа церан даг чохь дерг. Уьш хӀун дезаш бахана хаьа, царна хӀун лаьа хаьа, царна мел шариӀат деза хаьа. АллахӀа ша тӀе хууш ву. «فأعرض عنهم», гена вала царах. ДӀаверза царах. «وعظهم», хьехар де царна. «وقل لهم», ахь ала цаьрга, «في أنفسهم قولا بليغا», церан шайн догӀмашкахь ахь дош ала, царна дагах кхетар долуш, церан дегнаш чу дӀакхочур долуш дош ала царна. Мунафикъ нах царна деш долу жихӀад даш царна ма дай. ТӀолхьа уьш байъиш яц, пайхамарс мунафикъ ца байъана. «لا يقال أن محمدا يقتل أصحابه», аьлла цо, ас нахе дуьйцур ма ду. Ас, «لكي لا يقال», аьлла цо, ас дуьйцу, ас нах, мунафикъ нах бойур бац, нахе ца дийцархьама Мухьаммад шен асхьабаш бойуш ву бохуш вуьйцур ву ша аьлла. Амма церан дегнаш, церан даг чохь дерг АллахӀа билгал ма даьккхиний, церан дегнаш чу кхочур долуш, церан дегнаш дегур долуш дош ала цаьрга хьехам беш, мунафикъан хила дерг дуьйцуш, шариӀат доцуш кхечу керстанан хир дерг дуьйцуш, жуьгӀате юьйцуш, уьш эгуш болу дош ала царна. «وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله». Оха цхьа а пайхамар вахийтина ма вац. Ас пайхамарна нах муьтӀахь хилийта бен. Цо деана долу Къуръан, АллахӀа цунна елла йолу нийсо, бакъо, нах цунна тӀаьхьа базийта, цунна муьтӀахь хилийта бен вахийтина ма вац оха, بإذن الله, Делан пурбанца. «ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم», цара шайн догӀмашна зулам динчул тӀаьхьа. Цара нагахь санна шайн догӀмашна зулам дина, шариӀат доцуш кхечунна хьукам дайта хуьлийла, кхин къинош хьаьрчина хуьлийла уьш. «ثم ظلموا أنفسهم جاءوك», уьш баьхкинехьара хьуна. «فاستغفروا الله», Деле шайн къиношна гечдар цара дехнехьара. «واستغفر لهم الرسول», иштта хьоьга шайна Деле гечдар де аьлла хьоьга доӀа дайтинехьара цара. Баккъал уьш иштта болуш баьхкинехьара, «لوجدوا الله», цара карор ма вара хьуна АллахӀ, «توابا رحيما», церан тоба къобалдеш, цара къинхетам беш. Амма уьш даггара лелаш бац уьш. Даггара уьш баьхкинехьара, баккъал дохко бан, баккъал хаа ца хууш. Цхьа гӀалат ца хьарчош цхьа а ма вац и. Цхьа нисделла цаьрга, Ӏилма доцуш хуьлу, кхидерг хуьлу, цхьана агӀора шариӀат доцучунна кхечу хьукам дайтина цо, я кхин къа хьарчийна цо. Амма баккъала шена девзинчул тӀаьхьа, нийса доций хиъначул тӀаьхьа, баккъал дохко бойла, Деле шайн гечдар доьхуш, хьоьга шайн доӀа де аьлла, Деле шайн гечдар де аьлла, хьоьга цара дехар динехьара, цара карор ма вара АллахӀ церан тоба къобалдеш, царах къинхетам беш. «فلا وربك», хӀан-хӀа, иштта дац и хьал бала. Ас хьан Делаца дуй бу хьуна, я Мухьаммад, «لا يؤمنون». Цара ийман дуьллур дац хьуна цхьаммо а. «حتى يحكموك فيما شجر بينهم». Шайна юкъе цхьа хӀума доьжча, цакхетам баьллачу хенахь, шайна хьукам дан, хьо дийна волчунна хьоьга цара хьукам даллалца, хьо веллачул тӀаьхьа, хьан суннатца цара хьукам даллалца цара ийман дуьллур дац хьуна. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت». Цул тӀаьхьа, хьукам динчул тӀаьхьа, церан даг чохь цхьа а сингаттам боцуш, церан дегнаш хиллалц. Хьоьга хьукам дайча, кхачам бац, а хьукам динчул тӀаьхьа даг чохь уьш реза хила безаш бу кхоччуш ахь дина хьукам. Даг чохь церан реза боцуш, церан сингаттам хила безаш бац ахь дина долу хьукмана, уьш кхоччуш бусалба хилийта. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». Кхоччуш цара шариӀатанца уьш муьтӀахь хиллалц, АллахӀана, цуьнан элчана, цуьнан динана уьш муьтӀахь хиллалц, церан ийман кхоччуш хир дац. Цундела хӀара аят чӀогӀа терго езаш аят ду. Вай кхоччуш ийман диллина ду, тхо бусалба ду баьхча тоьуш дац. Вай бусалба далахьа, вай АллахӀ хьукман бен вай реза хила ца деза, пайхамар хьукман бен вай реза хила ца деза, Дала пайхамар бохург хьалха хила деза вайн, вай дегӀан лаамаш тӀехь теттина хила беза вай. Дала пайхамар бохий, дан дезаш дуй, цу тӀехь чекхвала везаш ву хьо. Дала пайхамар боху, хьайна хьукам йинчул тӀаьхьа, кхел йинчул тӀаьхьа, даг чохь реза хила везаш ву хьо. Хьо даг чохь цунна реза вацахьа, хьо кхоччуш бусалба вац. Муха а долу суннат далахь, кхидолу далахь, Ӏамал далахь, пайхамарс оле, муьлхха Ӏамал пайхамарс деана долу суннат далахьа, хьо даг царна хьуна деза дезаш ду иза. Кхоччуш вай муьтӀахь хила дезаш ду АллахӀана, цуьнан элчана, цуьнан шариӀатана. والحمد لله رب العالمين.